Tuni-in ah ka gen ding pen i pawlpi sungah maw, i pawlpi sungah dena lam kisa a bang ci hiam cih leh hong sampa in ah bang ci, khuamial panin ah khuavak sungah hong sampa hi ci maw. Khuamial panin ah khuavak sungah hong sampa hi cih la pen tuni ka gen ding thu tawh hong kituak peuhmah in ah, eite pen khuavak pen bang, khuavak ahi gupkhiatna sungah hong kisamte hi. Tua ahih man ei tuni-in ah koi-a omte, khuavak sungah omte, khuamial sungah om nawn lo. Aw, bang hang? Hong sampa in ah khuamial panin ah khuavak ah hong sam khin ahih manin khuavak ah lut in ah ei thukim khin, Topa kei nong sapna sang khin ing ci ahih manin tuni-in koi-a omte, khuavak ah omte hi hi ci maw. Ahi hang khuavak ah om in ah khuamial dan a kiom thei lo leuleu. Ahi hang a om lai zong kiom mai thei, kigen thei lo. Aw, mi ahih manin bangbang hi ta leh tuni-in ah Topa hong sapna thu tawh kisai, gupkhiatna tawh kisai tawmcik gen to dih hang maw. Thubulphuh Lai Siangtho i vekpi in sim ni, nei guai, khat, nih, thum. Tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi ci maw. En dena Sia Dam Mang in hong gen ciangin ah thangah na ding khat ka gen tam maw ci-in ka lungsim sungah a sermon thum le li bang hong pai kei in ah a tawpna hih ka lungsim sungah hong om vat ei ve. Thuman bek in ah ei suahtakna hong pia thei maw. No thangah kei na ding khawng, halleluiah khawng na cih gawp na ding zong ken hong gen thei mai thei e maw. Ahi hang tuni-in ah Kha Siangtho in hong hopih in ah hih pawlpi mi adingin thupi penpen pen bang, thalawp kei, halleluiah cih kei sangin ah hong suaktasak thei taktak thuman thu gen ning ei cih khat ka lungsim sungah hong om vat ahih man tuni-a hih hong teel hi zaw ing cih maw. Thuman na thei ding uh a, tua thuman i theih kei leh eite suakta lo ding hi hang ci. Tu laitakin ei Seventh Day Adventist, pawlkhat bang a suah lim a a suak om ding, pawlkhat bang nu le pa a hun pek a a suak om ding, pawlkhat pen a sawt nai lo zong om ding. Ahi hang ei pawl sungah i thuman ahi gupkhiatna thu pen thuman takin i thei mah hiam maw? Ahih kei leh a tungtham bekin ah thei ziau a, a um ziau a, ei suakta ding a kisate hiam? Ei Seventh Day Adventist le Lai Siangtho in gupkhiatna pen koici hilh a, tua i theih manin gupkhiatna takpi eite in tuni-in koici ngah thei diam cih maw? Tua tawh pha in ah tawm a gen to dih hang. Ok, gupkhiatna le Lai Siangtho maw, tuni a thulu ding pen gupkhiatna le Lai Siangtho hi ding hi maw? En, gupkhiatna hih nam thum gen dih hang maw. Nambat khat, gupkhiat ding kisapna thu nambat khat gen ding. Tua i gen khit ciangin ah nambat nih, gupkhiatna ngah dan gen ding hi hang a, nambat thumna, gupkhiatna ngah khit. Tua teng thum maw, step thum gen dih hang. Tua ahih manin hih step thum i genna sungah, en deih takah i ngaih ding zong deihsak ing. Bang hang hiam cih leh ei a ding bek hi lo, i kim i pam ah gupkhiatna tawh buai cih takah a buai, a diang phangphang, maw, honpi khat om ahi ve. Maw, gupna ngah khin ing a ci kei pawlkhat mah om in ah, en tuate kiangah i gen theih nading tuni-in ah deihna zong hi kawm a, eite tektek man zong i gupkhiatna i san dan, i ngah dan le i muh dante koici hiam cih maw, i kisittel theih nading a kigen hi ding hi a. Nambat khat, gupkhiatna ding kisapna thu maw. Gupkhiatna ding kisapna thu. Bang hangin gupkhiatna kisam a guai? Nungak lam hi, hi nungak bel hi lo mai thei maw. Hi gual a, a tawmcik a no lai teng. Bang hangin eite gupkhiat ding kisap, kisap? I vekpi a Seventh Day event maw. Seventh Day Adventist theology ah bang gupkhiatna i kisapna thu a masa pen a bulpi pen bang hang? Adventist te upna khempeuh i a bulpi pen bang? Pasian itna maw, Pasian itna. Itna hi ve. Maw, tua pen a thupi penpen, a thupi penpen. Bang hang hiam cih leh leitungah upna pi mahmah nam nih om in ah, ei Adventist te i upna i lakna bulpi pen Pasian pen itna hi cih tawh in i upna khempeuh a kipan hi ve. In pawlkhat leuleu Pasian pen itna tawh kipan lo. Pan lo i ciang tun i vengte, i pama pawlkhatte ci ni maw. Sunday ni khawng a kikhawm pawlkhatte pen ka up khit ciangin ah tan thei nawn keng a ci ziauziaute pen hih itna, ei upna tawh kipan lo amah. Aw, tua ahih man gupkhiat ding kisapna thu nambat khat a thupi penpen bang hiam cih leh, Ka hi, kibawl pakpak kei guai, na khawl pak. Okay. Hehpihna tawh hia Galate nong huh thei uh dia. Okay. Johan masa a lian 4 a neu 8 le a neu 16 ah, bang hang hiam na cih uh leh Pasian in itna ahi hi. A neu 16 ah, Pasian in itna ahi hi ci maw. God is love. Pasian pen itna ahih manin bang kisam? I gupkhiatna thu kipatna lianlian pen bang? Mawhna zong hi nai lo hi pen itna ahi ve. Itna tawh na khempeuh kipan ahih manin gupkhiatna a kisamte. Tua pen a, i tawphahpi pen ahi ve. A diakdiak a Seventh Day Adventist bek hi lo. Lai Siangtho i gupkhiatna a kigen khempeuh a tawphahpi pen God is love hang ahi. Pasian in itna hang ahi hi ci maw. Tua pen a masa pen in a tomno in theih ding thupi maw. Gupkhiatna ding kisapna bang hang, nambat khat itna. Tua ciangin Piancil a lian 2 a neu 16, 17. Na ut ut in huan sung singkung gah khempeuh na ne thei ding hi ci maw. Ahi hangin a pha le a sia theihna singkung gah pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tua na nek ni-in na si ding hi ci maw Pasian in. Bang hangin ah, koi maw a nuai hong tuak mai ning koi. No tawh kinai nuam ing in ah kigamla lo mahmah hang. Ahi hangin a pha le a sia theihna singkung gah pen na ne kei ding hi, ahi hang na nek ni-in na si ding hi. Pasian in ah bang hang hih thu gen? Bang hang in i um a? Itna hang ahi ve. Maw, itna a neih manin itna sungah bang om? Tun i zite khawng aana khawng a biakinn na tonpih uh a itna hi lo i guai. Pasian thu i cihte hang itna hi lo. Aana peuhmah ah itna om lo. Maw, aana a kici khempeuh ah absence of love. Maw, love, itna ci pen absence hi ngiat, om lo hi ngiat aana khempeuh ah. Tua hi mah Pasian it, God is love ci pen maw, den mah Johan sungah Pasian pen itna ahih manin Adam le Eva a bawl cih pekin ah perfect being ci ni maw. A mawh theih lo hi lo maw. A kicing in ah, a mawh lo in bawl in ah, a mawh ngei nai lo, a mawh lo, mawhna nei lo Adam le Eva pen itna nei ahih manin singkung bang ci? Ne thei, ne lo thei. Tua pen bang? Teel theihna. Aw. Tua hi mah a tawphah pen itna hi a, itna a neih manin teel theihna hong om. Maw, teel theihna hong om pen tua pen second step. Tua hi mah gupkhiat ding kisapna bang hang hiam cih leh, nambat khat itna hang, nambat nih itna hang a teel theihna hong om maw. Nambat thum, Piancil a lian 3 a neu 6, 7 ah, tua ahih ciangin singkung a hoihna mi a pilsak ding tua a gah deihhuaina a muh ciangin a singgah lo in a ne hi ci maw, Eva in. Amah in singgah kim khat a pasal pia, a pasal zong a ne hi, a nek lian ciangun bang ci? Mawhna hong nei uh ei ve. In Pasian in itna nei ahih manin teel theihna pia a, tua teel theihna tungtawnin Pasian teel lo zo uh ahih manin, Pasian lo maw, Pasian thu lo teel uh ahih manin bang ci? Singgah hong ne uh ahi hi maw. Singgah a nek theih nading uh a hang bang hang? Pasian itna nei man ahi ve guai. Ahi na, Pasian itna nei kei hen la, Kawlgam kumpi dan in aana uh hih mawk leh singgah a ne kha dia? Ne ngei lo ding hi mawk ahi ve. Maw, ne thei ngei lo ding. Ne ngei het lo ding ahi ve. Tua hang a hih singgah a nek theihna thu pen a tawphahpi pen itna mah hi zel ahi ve. Aw, tua hi na, gupkhiat ding kisapna thu, itna, itna hang teel theihna, teel theihna hang hong teel taktak ta in bang hong teel uh? Mawhna hong teel uh. Tua mawhna a om theihna zong itna mah hang mah hi ci maw. Johan masa a lian 3 a neu 4 ah, mawhna i cih pen thukham palsatna ahih manin a mawh mi khempeuh thukham palsat hi ci maw. Tua hi in Pasian in it lo mahmah in teel theihna pia in, teel theihna tungtawnin mawhna hong teel a, tua mawhna a teelna uh a hang pen bang hang? Pasian i thukham palsat uh ahih manin ah tua mawhna hong nei uh ahi hi ci maw. Tua mawhna khempeuh a bulpi pen bang hang? Pasian pen it lo mahmah, hong it lo mahmah, itna nei Pasian ahih man hi ci ei ve guai. Pasian itna ahih man hi ci maw. En, Roma a lian 6 a neu 23 ah, bang hang hiam na cih uh leh sihna in mawhna thaman ahi hi ci maw. Tua ahih manin Pasian pen itna nei, Itna tungtawnin teltheihna, teltheihna tungin mawhna kitel, mawhna pen thukham palsatna hi in, thukham palsatna hanga mihingte bang hong tung? Sihna hong tung ta, a si dih hi ta. A si dih hi ta bek lo, a si hi ta. A si hi kiuhkeuh ta. Tawntunga a si dingte hi ta. Aw, tua hangin a tawntunga si ding nang le kei hi ta ahih manin bang kisam? Gupkhiatna kisam ahi ve. Ai dia. Aw, gupkhiatna kisapna a bulpi penpen bang? Pasian itna ahi hi cih thei ve. Aw, tua pen first step. Tua pen ei Seventh Day Adventist bek hi lo. Lai Siangtho i theology ahi ve. Lai Siangtho i upna guipi thuman pen tua hi ve. Aw, ena, hih teng diudeu pen gupkhiat nading kisapna a hang taktak pen hih teng diudeu ahi hi cih thu maw. Bang hangin hih gen hiam cih den ciang gen gen lai leng, telkheh toto lai ni maw. Ok. Dena i cih bangmah inah Pasian pen itna, itna ahih maninah teltheihna nam nih hong pia, choice hong pia inah, choice i neih maninah eite in a sia tel thei, a pha tel thei inah, i pi i pute inah mawhna hong tel ahih manin mawhna kitung inah, mawhna i tel manin bang cu, tua mawhna telna pen thukham, Pasian thukham palsatna hi inah, tua thukham palsatna hanginah eite pen bang ngah, sihna hankuang sungah a tung maw, sihna hong tung inah, tua sihna hangin bang kisam? Gupkhiatna hong kisam ahi hi cih thu maw. Tua gupkhiatna a kisap manin bang hong piang? Jesu hong si a, Jesu hong sihna hangin bang? Tawntung nuntakna a ngah kik thei pante hi hi cih maw. Hih pen ahi diudeu ci ni maw, ahi diudeu a paizia. Tua ahih manin hih pen step masa maw, dena nam thum bek gen ni bang maw, nam khat ahi gupkhiatna i kisapna thu pen hih teng ahi ve, hih teng hang. Tua ahih manin a gentehna bangin gupkhiatna a ngah kik dihte hi leng bang teng kisam kik ding? Hih teng khempeuh i reverse kik a hi ve maw, a kileh a i pai kik a leh a ngah dingte hi leuleu ve. Aw, en step nih, gupkhiatna ngah dan. Gupkhiatna ngah dan maw. Jesu hong sihna hangin bang kingah i ta guai? Gupkhiatna i ngahna? Gupkhiatna kingah lo. Gupkhiatna kingah lo. A hiang hehpihna i ngahna? Hehpihna kingah gai. Jesu i sihna hangin hehpihna kingah khin gai. Bang hang? Muslim hi ta leh, Hindu hi ta leh, Jesu om kei a cite nangawn Jesu sihna hangin bang kingah? Hehpihna pen mi khempeuh in ngah hi ve. Aina, Jesu singlamteh tung sihna inah mi khempeuh hehpihna ngah. Ahi hanginah, Jesu sihna hanginah, aw, nambat khatah, Jesu sihna hangin Hindu, Muslim, Buddhist, Pasian om lo, nang le kei nangawn inah bang kingah? Nambat khat, hehpihna ngah gai ci maw tua. Nambat nihna ah, gupkhiatna i ngahna? Ngah nai lo, a ngah thei bek i pan hi ve. Maw, a ngah le a ngah thei kibang lo hi guai. Khat veivei Jesu sihna hangin gupkhiatna ngah i cih ziau mawk cianga pen deih kei ta leng zong kipia hi ta hi ve. Jesu sihna hangin gupkhiatna ngah ci leng kua teng ngah ding? Kua teng a ding si? Mi khempeuh a ding si ahi teh, a Muslim te, a Buddha te, Pasian om kei cite nangawn a ngah dia? Ngah hi mawk ahi ve. Aina, a man dia guai, man lo a ci peuh khut lam ni. Siapa gen pen hi pha kei maw, a ci peuh pen khut lam a hong gen thei maw, poi lo. En, Jesu sihna hangin gupkhiatna a kingah hi lo, a kingah thei bek ahi ve. Ahi hang i vekpi a i ngah pen bang? Hehpihna bel i vekpi a ngah. Aw, tel hang maw, hehpihna i vekpi ngah, ahi hang gupkhiatna pen a kingah hi lo, a kingah thei bek hi ci maw. Nambat thumna, mawhmaina ngah maw? Ngah lo, a ngah thei bek. Bang hang cih den ciang Lai Siangtho tawh sim lai dih maw. Hehpihna ngah gai, gupkhiatna ngah thei, mawhmaina ngah thei. Maw, a thei bek, ngah hi nai lo maw, a ngah thei. Kha Siangtho ngah maw? Ngah hi pan hai lo, a ngah thei bek hi pan lai maw? Jesu singlamteh sungah sihna hang. Nambat lina, Pasian tawh kilemkikna ngah maw? Ngah thei, ngah thei hi pan. Pasian tawh kilemkikna a ngah pah chau hi lo hi ve. Maw, a kuaten ngah thei cih den ciang gen kik ding maw? Pasian tawh kilemkikna ngah thei, tawntung nuntakna zong a kingah pah maw, ngah pah lo, ngah pah na hi lo, a kingah thei bek hi lai maw? Dik kisakna, diktatna a kingah thei bek hi pan hi. Maw, tua in ah gupkhiatna bangci kingah hiam cih leh, Lai Siangtho sim ni maw, Efesa a lian 2 a neu 8 le 9, note upna hangin hi pan hi maw? Jesu sihna hangin eite pen bangci? Gupna a ngah pah hi lo hi ve. Upna hangin ci maw, upna hangin Pasian i bang hong hehpihna tawh ci pan hi maw? Eite pen hotkhiatna a ngah hi hang ci. Singlamteh tungah a sih manin ah gupkhiatna a ngah pah chau hi lo hi ve. A ngah thei bek hi in ah, i ngah nadingin ah bangci, a ngahte i hih nadingin ah um ding hi hang cih thu ahi ve. Aw, i up khit bek ciangin bang a ngahte hi pan hi ve. Tua hi in pawl dang tampi takin bang ci hiam cih leh, Jesu singlamteh ci, a sihna hangin kei pen suakta zo ci mawk hi lo. I up kei nak leh a suakta thei bek hi in ah, a suakta zo nai lo. Maw, hih pen teltak a i neih ding thupi. En, note thalawhna hang hi lo, Pasian hong piak hong hang ahi hi ci maw. Gupkhiatna ngah dan pen nambat khat upna hang hi ci maw, Lai Siangtho in hong gen. Roma a lian 3 a neu 23, 25 ah hehpihna hang maw, a manlang i paisuk ziauziau ni. Mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia Pasian tawh kigamla uh hi ci. Ahi zongin Pasian in a hong hehpihna hangin Khrist Jesu tawh bangci i kipawl thei kik hi hi maw. Ama hong sihna hangin mawhna a kimaisak theih nading, mawhna mai khin ci lo, a kimaisak theih nading hi pan maw. Lai Siangtho i kammal ahi ve, kei kammal hi lo, dena ka gen khempeuh. Mawhna a kimaisak theih nadingin Pasian in Jesu hong pia, amah a umte, a um in mawhmaisak, a umte in mawhmaisakna a ngah uh hi. Amah tawh i kipawl theih nading zia hong lahna in hih bangin Pasian in hong gamta hi. Maw. Okay. Tua ahih manin ah Pasian hong sih manin bangci, eite pen ngah pah hi lo maw, upna hangin. Okay, secondly pai pah ni maw. A vekpi a i note ding a ka bawl pong hi in ah, i kipawl theihna na khempeuh pen, i kimaisak theihna maw, na khempeuh pen Jesu hong sihna hang hi ci maw. En, nambat nihna ah, nambat khat upna hang, nambat nihna mawhmaina le Pasian tawh kibawl kik theihna pen a upte bekin ngah maw. Nambat thum, Johan a lian 3:16 ah, Pasian hong it lua mahmah ahih manin a Tapa Jesu hong paisak a, tua Jesu a um mi khempeuh in si nawn loin tawntung nuntakna a ngah nadingin maw, cih ahi ve. En ah, Jesu hong paisak in Jesu hong sisak khin ta, ahi hang a um khempeuh in ah tawntung nuntakna a ngah nadingun hi pan maw. Tua hi in Jesu sihna hangin tawntung nuntakna a kingah thei bek hi in ah, a kingah pah chau hi lo hi ci maw. Okay. Tawntung nuntakna a ngah hi pan maw, gupkhiatna pen i up a leh bangci, mawhmaina le Pasian tawh kipawlna kingah thei. I up a leh tawntung nuntakna kingah thei. Roma lian 5 a neu 1 ah, tua ahih ciangin i upna tawh dik kisakna i ngah thei. Upna hangin bangci, dik kisakna kingah thei. A manlang pai ning maw guai, i gil khawng a kial luat khak ni. Nambat, Sawltakte a lian 2 a neu 38 ah, tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un, tua hileh Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci maw. Kha Siangtho kingah thei maw. Okay. Gupkhiatna ngah dan. Okay, hong keh leh kei. Gupkhiatna ngah dan pen bang? Pasian itna le hehpihna hangin ah gupkhiatna ngah dan pen Pasian itna le hehpihna hangin hi a. Tua Pasian hong it mahmah, hong hehpih ahih manin a nuai-ah bang pai su, Jesu hong si hi pan hi ve. Maw, Jesu hong sihna tungah bang om? Pasian hong itna le hong hehpihna pen a om khiukheu hi ve. Pasian hong it kei a hong hehpih kei leh Jesu hong sih nading thu omna om lo. Ahi ciangah na khempeuh a tawphahpi penpen Pasian itna le hong hehpihna. Tua khit ciangah Jesu hong sihna, Jesu hong sihna pen a umte bangci, hih a seng maw, a dum, a eng maw, ei pau a seng maw, a seng lama dikkisakna ngah thei pan, mawhmaisakna ngah hi pan, Pasian tawh kilemkikna ngah hi pan, tawntung nuntakna ngah, Kha Siangtho ngah hi pan. A tua lo a um lote khempeuh pen nang le kei zong i kihel a le i up kei a le bangci, Jesu hong sih zenzen hang i up kei a le hih lamte ahi ve. Dikkisakna a ngah thei king kiangah a kiom bek ahi. Maw, gupkhiatna a ngah theite hi pan. Maw, Sabbath ni khawng kikhop lenlen hangah ahi gupkhiatna a ngah thei pante khawng hi lel thei maw. Tua hi man upna pen thupi mahmah hi cih maw. Ok. A tawpna maw, a tawpna. Gupkhiatna ngah khit. Gupkhiatna ngah khit maw. Gupkhiatna a ngah khin mi in a suakta mi ahi hi ci maw. Tunin i suakta takpi hiam? Suahtakna takpi i cih pen gentehna mi gensiasia nuam khat bang i suahtak takpi a bang ci ding? Mi gensiatna pan a suaktate bang ci ding? Gensia nawn lo ding hi maw. I gensiasiatna le bang ci, a suakta lo mi maw. Kuate suakta lo? A um lote suakta lo. Ahi ciang tuni i lungsim sungah Pasian deihna tawh kituaka i nuntak kei le eite pen kuate? A suakta lo mite hi hang a, tua a suakta lo mite pen kuate? A um lo mite hi ve. Maw. Tua ciang khat veivei ei le ei a umte kisa kha thei mai. Maw, kigen thei lo. Ei le ei bek a kithei. Nang le nang kithei, kei le kei bek kithei. I dinmun ah i suahtak taktak ding a thupi bek ahi ve. Maw. Ena gupkhiatna a ngah khin taktakte pen a suakta taktakte hi uh hi ci maw. True freedom maw, Galati lian 5 neu 13 ah, sanggamte aw, note na hi uh leh a suakta mi ahi dingin Pasian in a hong sap na hi uh hi ci maw. Pasian in ei hong sap a bang ci, khuamial panin a lasak mahmah, khuamial panin khuavak a hong sam maw. Pasian in a hong sap bang dia, suahtakna dia hong sap mi na hi uh hi. Ahi zongin tua suahtakna pen bang ci, na pumpi uh ut bangbangin gamtat theih nadingin paulap zonna in nei kei unla ci maw. Kei bang mi gensia nuamsa mahmah ka hi ciang kei zongsang ci bang maw. Ci bang kingah lo. Zongsang na hih manin mi gensia ding hi lo maw. Nang i pumpi ut ut bangin gamtat theih nadingin paulap zonna in nei kei unla, itna tawh khat le khat kikhualna in zang zaw un ci maw. A suakta dingin ah Pasian ei hong it lua mahmah hi men, tua itna tungtawn in ah na khempeuh hong teelsak a, teelna tungtawn mawhna hong pian, mawhna tungtawn Topa in hong it lua mahmah lai hi manin eite i suahtak theih nadingin lampi Jesu Khazih sihna tawh hong honsak a, tua sihna tungtawn in ah bang ci, Topa in i suahtak theih nadingin Pasian in hong sam a maw. Ei hong sam mite pen tua suahtakna a ngah mite, i upna ah le tua suahtakna ngah mite hi hang a, tua suahtakna a ngah nang le kei in ah bang ci, i pumpi ut bangbangin gamta lo ding ci mawk ahi ve. Thunget khawng i thadah le zong ngah lo dan ahi ve. A suakta mi hi a le maw, lam khat pana a suakta taktak mi hi a le thunget thadah cih khawng zong om lo pah lel ding dan ahi ve maw. Ena biakinn pai ding thadah cih khawng, sia sawm suah sia khat piak kik ding khawng i lungsim sungah ei sum dan khawng ang tua cihte khawng om thei lo ding hi ci ahi ve. A suakta taktak mi hi a le maw, in a hoih na pha, a hoih a pha bawl ding pen haksa sa ngiat lo ding. I pumpi deih lohna bawl ding hi maw, Pasian deihna bawl ding hi ci maw. A suakta taktak mi hi a le ut bangbangin gamta lo ding maw. Gupkhiatna a ngah taktakte, kuate gupkhiatna a ngah taktak e guai dena i cih pakna, a umte maw, a umte bekbek in gupkhiatna ngah. I up taktak a le i pumpi deihna bangin ta lo ding. Nambat nihna, Rom a lian 6 a neu 1 nambat nihna, tua hi leh Pasian in hehpihna a liat theih nadingin mawhna bawlbawl ding i hi hiam? Tua a neu nihna, tua bang hi dek lo hi. Mawhna thu ah eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding i hi hiam? Tua ahih manin gupkhiatna taktak i ngah khit ciangin, pawlkhat in nidanga piangthakte hong lut cih lai-in, mizi tungah ka mawh zongin kei pen vantung gam ngah ning peuh ci bawngbaw hi lo. Tua pen Lai Siangtho i hong hilh gupkhiatna hi lo. Gupkhiatna taktak i cih pen mawhna bangci bawl thei nawn mawk ding ka hiam? Hi zezen ahi ve. Eite sungah tua dinmun kua teng om hi ta guai, i lungsim sungah kingaihsun ni maw? A diakdiak ah mihing i hih manin mi hoih lohna mu thei. Tun bang kei nong et uh ciangah kei hoihna sang kei hoih lohna bang mu mai thei, kigen thei lo. Maw, mihing dan pen a hoih lohna kimu nuam pahpah hi. Tua ahih manin ei pen a hoih lam, a dik lam Jesu muh bang tawh i muh theih nading, a hoih lo koici danin mu thei nawn mawk ding hiam a ci ngeungau theite pen kuate? A suakta taktakte hi uh a, tua a suakta taktakte pen a um taktakte uh hi hi ci maw? Tua hi ve. Roma lian 6 neu 15, eite pen thukham uk hi loin Pasian hehpihna in hong uk ahih manin mawhna i gamta kei ding hi ci maw? Thukham uk hi nawn lo. Jesu Khazih hong sihna, Pasian hong itna hangin hehpihna tawh Jesu Khazih hong sihna pen i up ciangin ah eite pen thukham ukna nuai-ah om nawn lo ahih manin, Pasian hehpihna in hong uk ahih manin mawhna i gamta kei ding hi ci maw? Gennopna ah a um taktak mi i hi a leh mawhna gamta nawn lo ding hi hang ci maw? Tua ahih manin tuni hih thu i gen ciangin bang hang gen hi hiam cih leh, gupna i ngah takpi mah hiam, Seventh Day Adventist hi ing ci-in ah gupna i ngah takpi mah hiam ci i kisittel theihna ding a kigen hi hang maw? In i ngah takpi, a ngah takpite dinmun pen bang hiam cih i telna ding a kigen hi hang. Kei a ding a ka gen hi, nang a ding a kong gen hi maw? I vekpi a i kisittel theihna ding. Bang hang hiam cih leh hih thu pen kisam mahmah maw? Gupkhiatna taktak maw? Ei pawl in ah i kammal zat gupkhiatna bukim ci, bucing bukim. Tua pen i neih ding thupi mahmah. Tua ahih manin gupkhiatna a ngah taktak, hehpihna a ngah taktak mi in mawhna gamta nawn kei ding hi ci maw? Gupkhiatna ngah mi in ut bangbang in gamta lo ding, mawhna thu a si ding, mawhna bawlbawl lo ding. Efesa a lian 2 a neu 10 ah eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi, ahi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi ci maw? Bang hangin a na ngaihsut kholhsa? Adam le Eva Eden huan ah Pasian a bawl pekpek a kipan gamtat hoih a nei ding bek a bawl ahi ve. Maw, a sia dingin a bawl hi lo. A ngaihsutsa pen perfect world ci-in a kicing leitung khat Pasian in hong bawl, a ngaihsutna tawh hong bawlsak ahi ve. Pasian hong it lua mahmah in ah, Adam le Eva bawl in ah, Adam le Eva nuntakna le hih leitung a khang khempeuh a dingin ah amah i ngimkholhna pen, a ngaihsut kholhsa pen bang? A kicing leitung ahi ve. Maw? Tua a kicing leitung a ngaihsut kholhsate pen eite omzia dingin amah i ngaihsutsa le tua bang a bawl khit ahi ve. Ahi hang mihingte in ah Jesu Khrist tawh kipawl lo, it lo ahih manin mawhna kibawl in ah hih ci ciang a kitung ahi ve. Tua ahih manin Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna gamtat hoih lohna nei nawn lo dingin ah Pasian i piancil pek ah a ngaihsut kholhsa hi hi. A hoih lo tawh kipelh nuntakna ngah ding hi a cih thu ahi ve. Maw? Ok. Khrist tawh kipawl khinte gamtat hoih nei ding. Galatia lian 5 neu 16 ah, note kiangah kong gen thu in, Kha Siangtho hong sawlna bangin gamta unla, na pumpi uh utna bangin gamta lo ding. Tua hi-in ah a piangthak taktakte, a revival taktakte pen i pumpi deihna bangin ta lo ding, Kha Siangtho hong sawl banga, Kha Siangtho deihna bangin ah ta ding. Tua hi leh Kha Siangtho deihna bang hiam? Galatia lian 5 sungah bang ci? Kha Siangtho gah in thei bang maw, i vekpi lot ngai bang maw? Tua hi ve, Kha Siangtho hong sawl ding pen. Kha Siangtho in ah mi khat gensia in khawng kong sawl lo ding hi ve. Kha Siangtho in ah hong sawl nak a leh Kha Siangtho gah nei ding hong sawl ding hi cih thu hi ve. Tua Kha Siangtho gah teng pen i lot ngahsa teng ahi hi. Maw, tua gah teng pen Kha Siangtho in ei nuntakna ah Jesu a umte nuntakna, tua nuntakna nei dingin hong sawl den ding hi ci maw? Tua nuntaknate i neih ciangin i pumpi deihna bangin kigamta ngei lo hi ci maw? Tua ahih manin ah pumpi ut bang hi lo, Kha Siangtho hong sawl bangin gamta ding. Dena Galatia lian 5, 20 le 25, dena i cih bangmah maw, leitung lungsim deihna khempeuh phiatkhia ding hi a, Kha Siangtho in ah eite hong nuntaksak, hong nungtasak khit ahih manin amah hong sawlna bangin eite nungta ding i hi hi. Okay, Roma a lian 6 na 13na, mawhna gamtat nadingin na pumpi nate uh khat beek na zang nawn kei ding uh hi. Note pen misi hi napi-in a kihing kiksak mite bang na hih manun a hoihin a hong ze-et theih nadingin, a hoihin a hong zat theih nadingin na pumpi bubuh Pasian tungah na pia zaw ding uh hi ci maw. Paul in bang ci hiam cih leh, eite Eden huanah Adam le Eva in ah mawhna hong teel manin a si khinte i hi ci maw. Note in misi hi napi in ah, eite pen misi hi khin hi ve. Ahi hang hin misi hi napi in ah a kihing kiksak mite na hi lel uh hi ci. Kua hang? Jesu singlamteh tungah sihna hangin en tua i up ciangin ah eite pen a sisa hi napi hangin ah hin kik, a mihing kik bangin a omte na hi lel uh hi. Tua phawk un a ci ahi ve. Tua phawk un. No pen misi khin hi napi in ah Jesu i hong hehpihna le hong itna hangin note pen a hing kik bang na hihna uh phawk un la, tua phawk le uh cin na pumpi bubu Pasian tungah na pia zo ding uh hi ci thu ahi ve guai. Maw, tua ahih man Jesu in ah misi khinsa hong kiphong cih lungdamna, theihtelna i neih mateng pen Pasian tungah cih taktakah i nuntak ding haksa mahmah hi. Biakinn pai ding haksa, ka zin bel gen ken cin a hang gen. Kei, Sabbath ni khawng i pelh ding khawng haksa tai. Maw, hi takah tampi tak Sabbath ni nasem om thei ahih ciangah ka zin bel na mawt ken ken ci. Eng kei zong hia Malaysia tuma kum 24 lai, kum 2 le lang bang a na om ngei pa ka hi. Ahih ciangah Malaysia dan ken thei. Malaysia kei nungta ngei in ah Sabbath haksat dan zong ken thei ngei e. Ahi hangin ah Sabbath haksat hang, Sabbath koici dan in Sabbath pelh loh dan zong ken thei veve. Maw, kei nungta ngei ka hih ciangah tua ka experience tua thei veve. Ka hih ciangah tua zong gen nuam pak duam maw, tua bel hong gen nawn dah ni in ah, i pumpi deihna bangin hi nuam lo. Ahih ciangah hih gupkhiatna thu i theih taktak ciangin ah na khempeuh Topa i deih pen i lunggulhna bek hong hi ta. Maw, Sabbath siangthosakna cih khawng pen hanciam zong kul nawn lo. Sabbath ni tawh ahih nak leh, bang ka innkuan uh ah an ka ngawl uh tam cih khawng zong om nawn lo hi lel hi. Topa, nang kei sihna pan hong nungtasak khin na hih man, bang hang ken hih Sabbath siangthosak lo ding hiam, hi ziau. Kua khatte pau le hi top mai maw. Hi ziau maw, hi ziau. Ka cih nop ciangah hih khipi pen, hih thu pen deihtak a i tel nak leh Sabbath tan ding, siangthosak ding, sehsam suahsai khat piak ding, bang ding, kikhop ding cih khawng, thunget ding, Lai Siangtho sim ding cih khawng pen a baih no khat maw, i nuntakna hi lel ding hi cih maw. En mawhna bawl ding, pumpi nate zang lo ding, pumpi bup Pasian tungah pia ding. Thessaloni masa a lian 4 a neu 7. Pasian in kihhuaina ah eite hong sam ahi kei hi. Sianthona ah hong sam hi ci maw. En Pasian in ah tua ding ah Calvary singkhuam tung panin ah amah hong sihna a hang pen siangtho nading ah hong sam ahi hi ci maw. En, hong pai semsem ning in ah, den a Kha Siangtho gah teng maw, eite in Kha Siangtho hang a nungta ahih leh, Kha Siangtho hangin a gam, Kha Siangtho hangin gamta ni ci maw. Kha Siangtho hanga a nungta mi khat ahih leh, Kha Siangtho deihna bangin nungta ding. Maw, in ah ei hong tawsawnsawn, ei nisima hong kalsuansak Kha Siangtho ahi a leh, i nuntaknate Kha Siangtho deihna bang hi ta hen ci maw. En ah, gupkhiatna ngah khinte nuntak dan paisuk pak zalzal ni in ah. Maw, gupkhiatna ngah mite pen kuate, koi pan kipan, Pasian itna panpan, Pasian itna le hehpihna maw. A om cianga Pasian hong it lua mahmah ahih manin a tapa neih khat maw, Jesu pen eite a dingin ah, a sisa eite a dingin ah i nuntak kik theih nadingin ah tapa Jesu hong sisak a, tua tapa Jesu a um mi khempeuh in ah mawhmaina ngah a, Pasian tawh kilem kik a, tawntung nuntakna ngah a, Kha Siangtho ngah a, dikkisakna ngah a, tua mite pen bangci, tun step khat ah bang paito lai, sanctification, siangtho nuntakna ah nungta ta uh hi ci mah. Siangtho nuntakna sungah a nungta mite pen a kikhel thei nawn lo tawntung nuntakna paito lai ding hi ci hi. Maw. Ahi hang a nuai-ah a um lo ding mite leuleu pen gupna ngah thei, tawntung nuntakna ngah thei, siangtho thei cih ciang tawh kipeipei ding in ah a tawpna tawntung sihna tung ding hi ci maw. Tua ahih manin ah Topa itna pen tuni-in ah a sang siamte hiam? Topa in hong itna hong gupna pen koici dan a sangte hiam cih i kisettel ni, tua pen thupi i sa mahmah hi. Tua ahih manin a tawpna lamah gupna a kitan kik thei diam? Na lawmte un ah, na naseppihna na lawmte un ah hong dong ding hi, gupna kitan thei kei hong ci ding hi. Ahi takpi mah hiam? Gupna pen a kitan thei ding hiam? Hebru a lian 10, a neu 26, 27 ah, thuman thutak i theih khit ciangin mawhna i bawl hamtang lai leh i mawhna a kimaisak nadingin piakpiakna dang om nawn lo a, a kihhuai thukhenna le Pasian thu a nial mite a kangtum ding meikuangpi bek om lai hi ci. Ezekiel lian 33, 13, 16, 18, 19. Midik khat tungah nuntakna ding kam ka ciam hangin a beisa a, ama hoihna suangin mawh gamtat ding hong kipan leh ama gamtat hoih nasate ka phawk kei ding hi. Ama mawh gamtatna hangin si veve ding hi. Lai Siangtho ci maw? Ama, okay. Second Peter maw, Peter nihna lian 1, neu 10, 11. Tua ahih manin sanggamte aw, Pasian in note hong sapna le hong teelna ah a kip taktak na hih nadingun hahkat mahmah un. Tua bangin hahkat leucin na puk ngei kei ding uh hi. Tua hileh eite Topa le Honpa Jesu Khrist uk tawntungna sungah nuamtakin na lut thei ding uh hi ci. Timote nihna a lian 2, a neu 12. Amah i nial leh amah in zong eite hong nial ding hi ci maw. Okay, a tomah kong lak pak hi maw, i hun sau dih lau. Mate 22:14. Bang hang hiam cih leh mi tampi a kisap hangin tawm bek a kiteel hi ci maw. Okay, a Mate 22:13. A bei dongin a kipte in gupna a ngah ding hi ci pan maw. A bei dongin a kipte. Okay, tua hileh gupna a kitan thak kei thei takpi mah diam maw? Dena Lai Siangtho sim khin bilbial ang maw? Jesu gupna sang khin ing ci napi in ah, a san nai loh hun a, a gamtat bang a gamtat a leh tua a mawhna hangin si veve ding hi ci maw? In i tel theih nadingin tawmcik lih maw, tawmcik lih hong gen lai ni in ah, Adam le Eva te, amau Pasian in a bawl cil in ah mawhna a nei na uh a, mawhna nei vet lo. Maw, mawhna nei vet lo. Okay, Adam le Eva a kibawl cil mawhna nei vet lo. Amau tegel nupa, a mel uh zong hoih. Mawh nei lo in bawl ahi hangin ah, bangci, mawhna bawl thei uh ahi ve maw. Adam le Eva a kibawl cil in ah mawh nei lo in kibawl in ah, ahi hang amau pen bang a kibawl? Mawh thei ding in ah kibawl hi ci maw. I telsiam na, mawh thei ding. Ahi hang mawh nei lo a bawl mawh thei ding. Thumanna le a nungta tawntung thei ding a bawl. A thuman a le maw, Topa Pasian i thu a man a le si ngei nawn lo ding, tu dong nungta lai ding a bawl hi zen e Pasian Adam le Eva. A thuman nak uh a le a kum tul, a kum teng tawntung a nungta ding a bawl hi mawk e. Maw, a bawl. Pasian tawh maitang kimu thei ding a bawl. Kisapna nei lo a bawl. Maw, Pasian in hih ci banga Adam le Eva a bawl ahi ve. Maw, tua dinmun ah a om khinsa nangawn mawhna hong bawl uh ciang tua a dinmun uh tan thei hi, nambat khat maw. Maw, tua mun uh tan thei hi. Saul kumpipa zong mawhna hong bawl ciang Kha Siangtho in taisan thei hi. Pasian kiangah a om Lucifer, Satan le vantung mite zong vantung mi ahihna uh tan thei hi. Maw, nang le kei bang kilamdang tuan ding hiam? Tua hileh gupkhiatna ngah khin ing, Jesu sangin ci lecin gupkhiatna na tan thei ding hiam? Mawh nei lo a a bawl, mawhna a om lo a a bawl Adam le Eva in tan thei ahi a leh bang tungah tan? Pasian thu a man lohna tungtawn ah a tan thei ahi a leh, nang le kei Jesu upna sang khin ing ci-in ah mottat kik lecin na tan kik thei diam? Tan kik ngeingei ding hi a cihna hi ve guai. Maw, tan kik ngeingei ding hi te ci maw. Okay. Kha Siangtho a kipiasa Saul uh zong tan thei lai hi vet. Maw, Lucifer vantungah Pasian tawh omkhawm, Satan Pasian kiangah aw li bang tawh lasa thei ci zen hi ve Lucifer pen. Tua zahta a Pasian i tokhum gei-a vanglian pen a koih Lucifer. Morning star maw. Pen nangawn a tua a tokhum pan a kia thei ahih leh nang le kei tuni-in ah hih gupkhiatna tan thei diam? Tan thei ding hi cih thu ahi ve guai. Kia tan thei hi maw. Gupkhiat, gupna ngah khin khat hi napi, pi hangin mawh kik khat zel leng bangci tam? Maw. Nambat khat ah, i tan thei diam, tan thei hi phot maw. Tua hi leh gupkhiatna ngah khin hi pin mawh kik zel leng e, bang a ci tam maw. Maw, tua zong dothuai thu khat maw. Dothuai thu khat tua dawng sin ding ni guai. Johan masa lian 1 neu 9, i mawhnate pulakin thuman lehang i mawhna maisak hi ci leuleu hi ve, Pasian pen hong it dan maw. Gupna ngah khin napin kei mawh kik zel leng bang ka ci mawk tam, kei ka maimang tam. Pasian in bang ci, na mawh a leh, na mawhna teng Topa mawh mah in ci a kisik takpi hong pulak lecin bang ci ding. Na mawhnate hong kimaisak kik veve hi ci zen e guai, hong it dan uh maw. Pasian hong it dan. Johan masa lian 2 neu 1 ah, ka it tate aw, note na khialh khak loh nading uh ka deihna in hih lai a hong gelh ka hi hi. Ahi zongin mi khatpeuh a khialh ciangin eite dingin Pa Pasian kiangah a hong thumsak dingin a thuman Jesu Khristi a nei ahi ci maw. Gennopna ah kei gupkhiatna sang khin in ah mawh kha sinsin leng bang ka ci tam ci i buai a leh, i mawh khak a leh zum kei ni, Topa kiang pai pah ding. Topa, tua tuni in ah hih ci bang mawh kha zen veng e Topa. Hong maisak in ci-in ah thum leng hong maisak thei ding hi ci maw. Jesu sihna in ah thukham phiat beisak maw? Thukham le gupkhiatna bangci kisai? Thukham i sep bang hiam ci maw? Tua mi tampi tak in gen, Jesu sihna in ah thukham kiphiat hi ci maw. Ahi takpi mah hiam ci maw? Thukham le tua hi le gupkhiatna bang kisai mawk hiam? A tomin ci pak ni maw. Thukham om maw, a dawn ah thukham om. Thukham om mana bang ci? Hiah bel no thukham zang lo khol kei uh cin, ko kiang bel mawtaw thukham tam mahmah hi ve. Maw, speed limit a cih tam, tuah pha leng bang 800 giat hong liausak thei maw dawl a. En, thukham om hi ve. Maw, kumpite'n thukham bawl in ah mawtaw tuzah na hual a leh tua zah hong liausak ding cih thukham nei ve. Tua thukham om ahih man hih a nuai a pan mawtaw hong hawl a, Thangno in ah mawtaw hong hawl ahi ve. Maw, Thangno in mawtaw hong hawl ciang amah pen tangval no lai ahih man a mawtaw zong a neih zawh kal nih khawng phat pan. Maw, in sport car hi pian lai ciang amah kivasak pian. Deihtak over speed hong hi maw, a mawtaw deihtak hong hawl ciang a. A mawtaw amah deihtak hong hawl ciang a, over speed ciang a, bang hangin mawhna hong om thei? Mawhna hong bawl ta, bang hangin mawhna om thei? A tungah thukham om gige ciang amah ut banga a hawl hang Thangno pen ut bang hawl thei nawn lo, bang hang? Thukham om. Amah over speed ahihna pen bang ci? Bang hang over speed kici thei? Thukham palsat ahih man over speed kici. Bang hang thukham palsat kici thei? Thukham om mana thukham palsat kici thei maw. Ahi na. Okay. Tua thukham palsatna pen bang? Mawhna. Okay, thukham palsat, bang hang thukham palsat? Over speed, a mawtaw ut bang a hawl, mawtaw ut bang a hawlna pen thukham palsatna hong hi. Tua thukham palsatna pen bang? Aman mawhna, mawhna hi. Tua mawhna pen bang hang om thei? A tungah thukham om man hi zen ahi ve. Maw, thukham om kiukeu mana mawhna om thei hi ci maw. Tua mawhna hong neih manin aman Thangno in ah mawhna thaman bangzah pia kha? Ticket hong pai a, palikte kiang pan. Maw, 300 maw, 500 maw. A mi bang gen kei ning, ka pawlpi mite khat nak hawl pian ahi cianga kum khat le lang mawtaw kihawlsak lo. Sum kiliau le zong poi lo maw. Amah pen mawtaw hawl tawh sum a zong hi lai. Kum khat le lang hawl kei le bang ni ding? Mawhna thaman ticket hong pai ta. Tua ticket pen Thangno in ah dollar 1000 bang hi ta ciang Thangno in sum nei lo. A neih loh cianga kua hau? Pauno pen na hau lo mahmah. Amah pen boss pian, sum nei pian hi cianga Thangno in kua kiang pai? Pauno aw, kei sum nei mahmah keng. Ken lah mawhna bawl ing, thukham palsat. Kei man mawhna bawl ing lah ka mawhna thaman ticket hong kipia in ah. Ahi hang hih ka mawhna thaman ticket ka piak ding sum nei lo ka hi, Pauno aw, nang sum nei na hi teh hong huh in ci ta. A cih cianga Pauno in ah thukham deihna a cin nadingin ah bang ci? Pauno in ah bang pia? Dollar 1000 va piak kul e. Maw, hang dollar 1000 a piaksak pen kua? Thangno in a pia hi lo maw. Thangno in sum nei lo hi cianga Pauno in piaksak, thukham deihna a cin nadingin ah tua dollar 1000 a piaksak cianga bang ci? Thukham deihna cing pan. Maw, thukham deihna cing pan. Tua ahih man Pauno in sum a piaksak pen Thangno i mawhna thaman ahi hi. Maw, thukham a om manin Thangno over speed pen mawhna ahi hi. Mawhna pen thukham palsatna ahi hi, break the law maw. Mawhna thaman pen ticket sum liauna ahi hi. Over speed pen Thangno i tel choice maw. Amah i tel mana damtaka hawl lel le zong kingah napi aman tel ahi mana over speed ahi hi maw. Pauno in sum a piaksak pen thukham a phiat nadinga a piak hi loin Thangno mawhna thamana a piaksak ahi hi ci. Aina. Okay. Thukham phiat hileh Pauno in Thangno thaman a piak ding 1000 pen a piak kul diang? Piak kul lo hi ci maw. Tua hileh Jesu sihna hileh. Maw, Jesu sihna tawh en ni ni. Thukham om. Maw, hih tangthu tawh tawmcik en to ni maw. Jesu sihna pen Thangno i mawhna thaman ahi sihna aitang a piaksak ahi hi ci maw Jesu in ah. Pauno banga Thangno in a neih loh ciangin Pauno in a piaksak banga eite a si hi anga i sih thukham i palsat manin a si hi ta tua nuntak kik theih na ding bang ci. Jesu in tua a thaman sihna aitang piaksak. Jesu ei tangin hong si hi ta. A dollar 1000 hong piaksak hi ta. Thukham a om man mawhna a om hi a, Lai Siangtho sim khin maw dena en. Mawhna pen thukham palsatna hi. Thukham palsatna thaman pen sihna ahi a, sihna mawhna pen Thangno i tel man ahi hi ci maw. Jesu in Thangno aitang ding hong sih pen thukham a phiat nadinga a si hi loin Thangno mawhna thaman a piaksak ahi hi ci thuai ve. Tua hileh thukham phiat theih hileh Jesu hong sih kul diam? Tua hi man Jesu hong si a cih limlim pen thukham a kiphiat theih lohna a kipna ahi hi ci thuai ve. I gen nop pen maw. Tua hi man Jesu si i cih limlimna ka leh thukham kiphiat theih loh ahihna pen a kip tantanna hi ci tua pen tuni a i theih ding thupi. Tua i lawmte kiang i gen sawn ding thupi. Tua hi man thukham pen a kiphiat theih hileh Jesu hong si lo dia. Kiphiat theih lo i manin ah Thangno ai Pauno a piaksak dan mahin ei tanga thukham a om mana tua Jesu hong si hi cih maw. Thukham sep bang hiam a tawpna paisuk ni in Roma 3 a neu 20. Thukham tawh mawhna kilang. Thukham a zuihna tawh Pasian mai-ah kuamah in diktanna kingah thei lo. Eite pen thukham in ah koi-ah mawh hiam ci hong gen bek hi a, thukham hangin kuamah gupkhiatna ngah lo. Tua hi man Seventh Day Adventist in kuamah in ah thukham hangin kei gupna ngah ing ci kuamah in kigen ngei lo. I gen khak a le zong tua pen a man lo maw. Lai Siangtho in zong tua bang hilh lo. Thukham hangin eite pen diktanna ngah lo, a hiang mawhna hong pulak bek hi cih maw. A man lai cin in Roma lian 7 a neu 7 ah mawhna bang hiam cih thukham in hong theihtelsak hi cih maw. Thukham in hazatna lungsim nei kei in ci-in gen lo hileh haza i cih bang hiam ci-in kuaman kithei kei ding hi cih maw. I cihnopna thukham pen in ah gupkhiatna hong pia lo. Ei hong siangsak thei lo. A hiangin na mawhna bang hiam cih dena Thangno mawtaw a hawl ciangin a mawhna pen bang hiam cih a theihsak pen thukham ahi bangmah thukham pen tua hi lel hi cih maw. A hiang tua thukham thaman a piak zawh loh a piaksak pen Jesu ahi hi cih maw. En paisuk zaizang ni Galati a lian 3:24. Tua ahi ciangin eite in upna hangin diktansakna i ngah nadingin thukham in eite Khazih kiangah hong kha dingin eite hong cingpah suak hi cih maw. Tua hangin eite thukham a om ciangin i mawhna kitel a, tua mawhna i tel ciangin mawhna hong siangsak thei ding Jesu kiang tun pahpah pen thukham ahi zaw hi ci maw. Tua hangin thukham om nawn lo a cite pen koici danin Jesu kiang a pai diam ken tel zo lo. Lai Siangtho in bang hong ci hiam cih leh thukham in ah eite mawh hi hong cih mana mawhmai nadingin ah thumna om a, tua i thum theih nadingin thukham hang ahi hi ci e. Tua ahih manin eite mimawh ahihna, eite pen siangtho lo ahihna hong lak den pen thukham ahih man thukham eite Jesu kiang tonpih den na khat ahi hi ci. Tua ahih manin a tawpna lamah thukham pen a sia hi loin mawhna kilangsak in ah, mawhna bang hiam cih theisak in, upna hangin diktansakna i ngah theih nadingin ah Khazih kiang hong kha eite hong cingpah ahi hi ci maw. Mawhna kilangsak bek hi-in mawhna siangsak thei lo in ah, mawhna bang hiam cih hong theisak hi, mawhna hong maisak thei lo hi ci maw. Mawhna bang hiam cih hong theisak bek in ah mawhna hong maisak thei lo thukham in. Upna hangin diktansakna i ngah theih nadingin Khazih kiangah hong kha ahih hangin eite hong gum thei tuan lo hi ci maw thukham in. Jesu kiang hong tonpihpih napi in ahih hang eite hong gum thei tuan lo hi ci maw. Ok, Roma 7 a neu 12 ah, tua hi a thukham in a siangtho ahi hi. Tua ahih ciangin Lai Siangtho in Paul in bang ci hiam cih leh, tua ahih manin aw, thukham pen a siangtho ahi vel e ci hi ci. Bang hang? Thukham in eite Jesu khephungah hong puakpuak ahih manin, aw, thukham hangin kei mi siangtho a suak hi tang veng e ci Paul in a telna a genna hi ve. Tua hangin thukham pen siangtho hi na ci ziau maw. thukham pen siangtho hi ci maw. Isaiah 33 a neu 22 ah. Bang hang hiam cih leh Topa pen eite thukhen, Topa pen eite hong ukpa, Topa pen eite kumpi ahi hi ci maw. Ukpa. Nambat khat, thukhen hong ukpa kumpipa in thukham nei hi. Tua thukham pen thukham 10 ahi hi. Tua thukham 10 tawh tuni-a eite khempeuh hong uk lai hi. Tua ahih manin gentehna mah in ei Seventh Day Adventist te bang Sabbath ni siangtho sak in cih pen nak thupi mahmah hi. Tua ahih manin Malaysia i om a, Kawlgam ah i om zong, bangzah ta haksa zong Sabbath ni pen i siangtho sak ding tua pen tuni hong hanthawn nuam ing. Hih pen ei i test hi maw, ei i test. Laihuan bang hi leh i laihuanpi i nam khat hi maw. Hih a i kiat a leh ni khat ciang mailam ciangin hih sang haksa zaw lai ding a, kia teitei ding a. Tu laitaka i haksatnate pen haksa kenteh hong ci keng, haksa manteh. Ahi hangin tu laitak ma test, na hong ki test test lai ahih man tu laitaka i kiat a leh mailam ciang kia ngeingei ding ahih man tu laitaka i awn photphot ding thupi. Maw, tua ahih manin ah thukham neipa, thukhenpa, kumpipa in ah thukham 10 tawh thukhen a, thukham nei in ah tua thukhen, thukham tungtawnin na khempeuh uk ahih manin tuni in ah hih i Sabbath ni i cih pen, tua pen hih khangnote ding bang gen nuam kei a, nu le pa zahtak in ci. Tua thukham sunga pa hi maw, i nu le pa i zahtak ngiat ding tua zong thupi. Tua zong i test mah hi maw. Bang hiam cih leh Topa in tua thukham tawh na khempeuh a uk Pasian ahi hi ci maw. Tua ahih manin tuni hih thukham 10 pen i mangngilh ngei lo ding a, thukham 10 tawh i nuntak ding tua hong gen nuam ka hi hi maw. En Johan masa a lian 5 a neu 3 ah, Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Pasian a it lote in zui lo, Pasian i it a leh a zui i hi hi. Eite a dingin ama thupiakte zui ding a haksa hi lo hi. Topa i it takpi nak a leh tua Sabbath ni i siangthosak ding khong haksa pek mah lo ding hi. Maw, sum le pai haksatnate zong haksa sa kha thei mah nute a hing a haksa pen hi lo hi cih maw. Ina Topa i it ding tua thupi hi cih tua tuni in ah hong gen nuam ing a, a tawpna eite i glorification vantung gamah tawntunga Topa tawh a mangkhawm ding a leitung khualzin i hih manin vantung i tun mateng Topa thu zui in Topa deihna bang Kha Siangtho in hong hopih, Kha Siangtho i deihna bang Topa i thukham tawh i nuntak ngiat ding maw. Tua pen tuni in hong hanthawn nuam ing. Tua ahih man tuni in mimal khat ciat Topa in thupha hong pia hen la, Pasian in tua ni ciangin a gamtatna tek bangin mi khempeuh mawhna a thuk kik ding cih ahih manin tuni in ah nisimin na teelna khempeuh pen thukham bangin i teel ding a, thukham bangin i zuih ding. Tua teng tawh hong hanthawn nuam ing a, tuni a kipan i nuntaknate a kisiat pha kik in Topa in eite pen hong gupkhiat mite ahih manin, hong it lua mahmah ahih manin hong gupkhia. Tua itna pen i tel ngiat leh Topa den a Johan in a cih bangmah in Topa a itte adingin ah bangmah haksa lo hi ci maw. Tua mah Topa a it ngeungau hi a, ni khat ciang tawntung nuntakna zong Topa a itte bek mah kila ding ahih manin tuni a kipan i nuntaknate Topa ka it takpi mah hiam, ka nek ka dawn, hih pa mah voksa chat ciamziau maw, kei chef ka hih man cih khong maw, hih Malaysia khong om thei. Topa tungah bangmah hong test hong paisial Topa tungah mawh kha kei ni. Maw, Topa a it ngaungau ding a, Topa in tuni hiah KLAC maw, hih i pawlpi mi khempeuh thupha hong pia hen la, ni khat ciangin ah vantung gamah i vekpi in ah kituah ding a, Topa min phat ding hi hang cih maw. Thupha pia kawm leh tuni khat le khat tha pia kawm leh tua zah hong gen nuam ing. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.